This year, the Baja 500 is it's super tight, technical. It's got some lake bed sections. It's going to be a survival race. El mayor reto para nosotros en esta carrera, pues definitivamente es la pista. Las pistas son muy variadas. Puedes estar en un momento, por ejemplo en este caso en el Summit, un camino con demasiada piedra, demasiado difícil, y bajas al Coabuso, que es un arroyo relativamente fácil. Después pasas a San Felipe, una zona muy demandante en el aspecto de bupis, y después de ahí a la Laguna del Diablo, una zona pues totalmente plana. Así que la variedad de tipos de caminos que tenemos aquí es una de las cosas que me gusta mucho. Our goal is to win races. You know, we come to win championships and races. Anything short of that, we're not doing well. Lo que más me gusta de la Baja, pues principalmente es sentir que estoy en casa, toda la gente que nos apoya, es muy padre, la gente aquí en México. So we're just going to run our own race and take it easy, make sure we finish. That's the most important thing. I mean, always Baja 500 is super special to us. We've won it a couple times in Class 8, stock full, Class 1. To win it overall in Trophy Truck would be a huge goal of ours. Y creo que un punto clave para este año va a ser la temperatura que vamos a tener en San Felipe y el área del desierto. Es lo interesante de aquí, ¿no? Que las pistas estén difíciles y que al final del día gane el mejor.
Batallamos con las temperaturas del agua del motor desde el principio de la carrera, pero pues sin embargo eso no hizo que nos detuviéramos. Con la ayuda de la gente que estaba en toda la pista, que nos daba botellas de agua, Damián, mi copiloto, que estaba sprayando botellas de agua en los radiadores, pues fue como pudimos seguir avanzando y pues no dejar la carrera tirada a media carrera. Pues empezando por la pista, fue una pista muy difícil, demasiado demandante. El calor fue un factor importantísimo. Unos problemas de comunicación que tuvimos ahí, no sabía realmente a cuánto tiempo venían los otros pilotos detrás de mí, entonces estuve tomando mucho cuidado sobre el carro y pues nos bajaron tiempo cuando pude haber ido un poco más rápido. Pero el plan era terminar en el podium para acumular puntos y seguir sobre el campeonato 2016. Estaba pesada la pista ya en sí, más el calor lo complicó muchísimo más, la verdad. Yo creo que ese fue el mayor obstáculo para muchos de los corredores. La temperatura yo creo que nos afectó tanto como a nosotros como a todos los demás corredores porque pues fue un clima bastante extremo y pues los carros están hechos y diseñados para este tipo de cosas, pero este sí fue un extremo que no habíamos tenido antes. I just want to thank everyone in Mexico. The fans are so good and so great here. It's like coming home again. Thank you guys, Cactus Films, RPM Off-Road, Geyser Brothers, BFG Tires, KMC Wheels, King Shocks, Head Held High, and Impact Racing. Yeah, I'd like to thank RPM Off-Road, especially Clyde Stacy and Justin Matney for giving me the opportunity to come down here to experience this. It's pretty amazing. I love coming to Baja. The fans are always great and very gracious, and I have a great time down here. I'm glad to be here. Quiero agradecer a Clyde Stacy y Justin Matney por seguir confiando en mí, a mi familia y a todo el equipo que nos apoya, al igual que a todos los patrocinadores que hacen esto posible.
Sí quiero agradecer a todos mis patrocinadores, a RPM Off-Road, Rigid Industries, a KMC Wheels, PF Goodrich Tires, a Clyde Stacy, Justin Manley por esta oportunidad de sueño que me regalan de estar aquí con todos ustedes y a Cactus Films por los mejores videos. No, pues nada más agradecer a Clyde Stacy por darnos la oportunidad a todos los que somos parte de su equipo y pues tanto a los pilotos y copilotos, Justin Manley también y pues a Derek Fletcher por haberme dado la oportunidad de manejar una vez más.